Дан ма дац ийман диллина болчу нахана пурба, цара деха гечдар нахана, уьш балахь а церан гергара. Да, кӀант, йиша, ваша, шича, маьхча, дехой, ненахой, тунцахой, башхо яц. Нагахь санна хьан гергара нах балахь хьан Делаца накъост веш, я баккхий мунафикъ бевлла, я муртадаш бевлла, хьан бакъо яц хьо ийман диллина валахь, царна гечдар деха. Дала гечдойла аьлла хьан йиш яц. Дала царна гечдийр дац, хӀунда аьлча Дала шеца накъост винчунна, шеца керстанал динчунна доккха гечдеш дац. Цунна гечдийр долуш дац. ТӀаккха цундела боху Дала, ша пурба луш дац я пайхамарна, хьажал, ما كان لنبي, дан ма дац пурба я пайхамарна, والذين آمنوا, я ийман диллина болчу нахана, я пайхамарна, я ийман диллина болчу нахана дан ма дац пурба, أن يستغفروا, гечдар деха, للمشركين, Делаца накъост веш болчу нахана, доккха керстанал дина болчу нахана, доккха мунапикъал долчу нахана, муртад болчу нахана гечдар деха, ша пурба луш ма дац, боху Дала. Я пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, я ийман диллина болчу нахана ша и пурба делла дац, ша гечдийр а дац, боху Дала царна. ولو كانوا أولي قربى, уьш церан гергара балахь а. Аьлча элчане боху, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу хьайн девешин Абу ТӀалибан ширкаллехь велла иза, кхин ийман ца дуьллуш. Хьуна бакъо яц хьуна цунна гечдар деха шегара. Ша цунна гечдийр а дац хьуна. Эцу кепара шуна, хӀай ийман диллина болу нах, нагахь санна шу гергара цхьаъ веллехь, керста волуш, муртад волуш, воккха мунафикъ волуш, мушрик волуш, хьан бакъо яц хьуна цунна гечдар деха. ЦӀа делахь ахь мел чӀогӀа гечдар дехарх ша цунна гечдийр а дац, хьан и бакъо яц деха цунна геч. من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب النار، أصحاب الجحيم. Шайна хиъначул тӀаьхьа, билгалдаьллачул тӀаьхьа уьш буй жоьжахатан охӀла. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна и нах дийна балахь, масала, хьан гергара нах бу мушрик, я муртад, мунафикъ, ахь Деле доӀа де и нисве аьлла. Нийса некъа тӀе и нисвай, гечде цунна аьлла, иштта доӀа дан мегар ду ахь. Я АллахӀ, хӀара сан хьенех ва минех, дехох, ненахох, тунцахох, лулахох галваьлла воьдуш вара, я АллахӀ, и нисвай нийса некъа тӀе. Цунна хьайн ислам дин дог хьа а даьлли, Дела цхьаъ вар дог хьа а даьлли, цуьнга ийман диллийти, цо лелийна долу къинош гечде ахь, иштта ала мегаш ду. Амма эцу шен ширкалли тӀехь, керстаналли тӀехь, муртадалли тӀехь велли-кх, тӀаккха мегар дац цунна гечдар деха.